Dambomlo, dambomlo dei. देख सकते हैं ये तो। तुमजांग टाटे ना। और इधर देखिए, ये तो हमरेन से आए हुए ओकरजांग रिसोमर है, इतना सुंदर। Nelitum Wakai restaurant along nangle-etlo, order ta order-etlo. Ladak ke artist me-o chome-o, lasi nangtum ta try. Long family along nangkelangdun an atum aphan. Pini a-video labang ke kadokave ta nanglangdun non dei. Neli jirpi aphan pini bongkrok kevanji, lasi neli kedunji. Ahokpet ke neli ni si dun nangji, neli ni abang ke meeting dun rong amat, neli si dunpo, basa pi aman kedeng dunpo pulo, lasi nanglangdun non dei kadokave ta pu ho. Kedampo. Long an pale dunpo, lasi nanglitum ta nanglangdunbom dei. Karju do pu ave bu. Arjuji. Arje keme keme risomar. Lapu abang arje keme keme sarpimar sarmar atum pulo bongke. देख सकते हैं ये तो। तुमजांग टाटे ना। और इधर देखिए, ये तो हमरेन से आए हुए ओकरजांग रिसोमर है, इतना सुंदर सुंदर देख सकते हैं, देखो। और ये है दोरा, देखो इतना अच्छा है ना। दूल्हा और दुल्हन। दुल्हन, नया दुल्हन, नया दूल्हा। और इधर भी lake Hamren pen kevang asarpimar atum lo yo dei, kelak ong-ong lo, thot non ke kesang lo. Jo ko-an ne kehelo pen kevang. Lake neneng lo dei, ilitum kachinghon nai ex CM sar Bidya Sing Rongpi atipi lo. Jo, ekdom okorjang ateng la. Sarpi pepin la. Jo, la ta okorjang solo jo. Okorjang kangduk lo. Dolang anta lo ninu jo, tokbi ama okorjang kangduk ba. Non abang ke bongkrok hai ta chodai-etlo, lapen banta hai ta chodai-etlo. Labang ke meman lo, basapi aman lo. Non abang ke market kedampo pulo jo, ne hem asor ike kong-er pan, kong-er pan sai pak bak nam pidam lo jipo. Lasi nanglangdun noi dei kadokave atum. Pini nelitum Thirklong family atum pen Dongmakai isi ani damji, lasi Thirklong family kelangver arat do-an atum ta nanglangdun noi dei, nelitum kopisi kenam damji ma, kopisi kevanji ma, nangtum aphan nangpaklang ponpo dei, nanglangdun dei tino Thirklong family kelangver atum aphan noi dei. Non ke nelitum dambomlo, dambomlo dei. Chalo ne. This is Ha? Oi, baba. Nalo baba. Ani along charbak ma? Ani along charbak dei. Pilo ko nang kelang rat ke? Ha? Pilo lang rat ke? Kala. देखो, ये lollipop half plate और chicken chow half plate, two plate. Kedang kilo suji. Baba, pilo. Oh. Tapi kan chiri lo ni hala, just chiri lo lagi. Chiri lo lagi. Nelitum Wakai restaurant along nangle-etlo. Okay. Order ta order-etlo. Ladak ke artist hem ni u sumi u, lasi nangtum ta try tha. Nelitum ke hodai ke daksi kevang ba. Ar chat chat ta ning karong ta dak lo vangpo, ning kai ta dak lo vangpo. Ke ladak hormu chodel lote ning ke ai ta ning arong dak sisi. Kichon ning ong he. Terbang. Terbang apo daksi nangvang ba. Oh, nelitum akor jang de semar utan tum daksi kevang ba. Chinilo. Anke non jo. Terbang do an nang daksi vang lo di po. Terbang daksi vang lo di po. Non ke hem chedam bom lo dei, hithi pen. Hem chedam bom lo dei, dam bom lo, dam bom lo, dam bom lo. Terbang family atum, Dongmaka hithi pen hem dam bom lo. Arni kangsam lo jo. Arni kangsam thop an lo. Teman bang o man tumi cheta nai gari jo uni yo. Pini meeting do bon di. KC atum he. Kelak ongsi nangtodroilo jo. Pini thu ke adap pen dunlo bongkrok kevan along, bongkrok kevan along. Nini bang dun asoi avedetlo, meeting dunjui amat, anke ne bang dun nangkoklo. Rong abasapi aman deng dun nangkoklo, hadak dundet pen market damlo. Ne masor, ne sopo ne pan market damlo, market dam pen ason son ahormu namdunlo, namdun-et pen non lerok sangan bela. Ahormu hai ta jo, hai henlo pini kenamdun jo. Ne sopo aphan pen namdunlo, moja namdunlo. Anke la ho. Ahi keven aphan, amang keven aphan jo. Anke non ke hala jo ne sopo aphan choi thik ma thikthe ma pu kepun pon nanglangdun dei. Baba aphan ke choi kimi kepun po diko. Thik pini Dokmoka hithi pen hen up kevan jo. Anam kejum pen longlo. La jo an ke-ong pensi pharo isi ra ingkoi vet ma vandetlo. Anke han haihui kevan ke lahai helo jo. Jang ok ta chovan chom, jangthu, birik, thermit, alu, piyaj, sarson. Vanlaplo. Lasi pini avideo abang ke lapu-an si kangtonlo, lasi kadokave aphanta arni kangsam akardom, lapen ajo keme akardom kardom. Good night. Till then, tata, bye bye. See you in the next video. Love you all.